Bambo kodi uchokera kumwera ndi tchimo? Poyamba ndinkakuwuza kuti ife akumpoto ndi awo akumwera sitimwera chikho chimodzi, ndiponso miyambo yawo ndiyosiyana ndi yathu, ngakhalenso zipembedzo zathu ndizosiyana. Anthu apa ulendo amandanda panzere ndi kudindisa ziphaso zawo zoyendera asadanyamuke ulendo wawo pa ndege. Kuyambira pamene kampani ya ndege idasiya kulengeza za maulendo ake, anthu ambiri akhala akuthawidwa ndi ndege. Tsiku lina Mustafa adatsala pang'ono kusiyidwa pa ulendo wake wopita ku South Africa. Iye sadadziwe cholinga chosalengezera maulendo mpaka pomwe mnzake adamunong'oneza. Kotero atadindisa chitupa chake adasangalala podziwa kuti akupita ku South Africa komwe akatheko mwezi umodzi. Ali chisangalalire choncho adamva wina akumukhudza ndipo pocheuka adaona kuti ndi Lizi. Mtima wake udagunda ndi kuzizwa kudziwa kuti chikwati chawo chidali chitatha chaka chapitacho. Pambuyo pake Mustafa adakumbukira zomwe zidachitika pa tsikulo ndi zotsatira zake. Abusa achigalo adayang'ana mwana wa Lizi mumuzonda ndipo adapukusa mutu nati, "Mwana wanga Lizi, uyu ndani?" "Bambo, ndinati ndi adokotala." "Sindili kufunsa ntchito yawo koma dzina ndi komwe amachokera." Atalimba mtima Lizi adati, uyu ndi Mustafa ndipo amachokera kumwera." "Lizi, umuze kuti sizingatheke." "Bambo kodi uchokera kumwera ndi tchimo?" "Poyamba ndinkakuwuza kuti ife akumpoto ndi awo akumwera sitimwera chikho chimodzi, ndiponso miyambo yawo ndiyosiyana ndi yathu, ngakhalenso zipembedzo zathu ndizosiyana." Zomwe bambo ake Lizi adanena pamaso pa Mustafa zidamupindira ndevu mkamwa. Kotero adathedwa nzeru popeza sadayembekezere kuti oti adzakhale atatavyala ake angayankhule motero. Mustafa ndi Lizi adali pa ubwenzi kupitirira zaka ziwiri. Mustafa adali Msilamu pamene Lizi adali Mkhristu. Bambo ake Lizi adali abusa ndipo adali mbusa wopanda psiyete. Iwowo adali abusa a mpingo wa Chipentekositi. Ngakhale padali zopinga zotere, Lizi ndi Mustafa ankagwirizana zomanga banja. Awiriwa ankaganiza kuti makolo awo atha kusintha maganizo chifukwa padali patapita nthawi yayitali. N'chifukwa chake Mustafa adalimba mtima kubwerabe kuti awumirize bambo ake Lizi kuti avomereze kuti iye akwatire mwana wawo. Iye adaganiza kuti mbusa chigalu akadatha kusintha maganizo. Nthawi zonse bambo ake Lizi ankanena kuti sankafuna mwana wawo kukwatiwa ndi Mustafa ngakhale sankaulula zifukwa zake, koma pambuyo pake sadabisiza kukhosi. Abusa achigalu adali munthu yemwe sankakhulupirira kuti mdima ndi kuwala zingakhalire limodzi. Iwo ankati ndikulakwa kuchitira zinthu limodzi ndi anthu okana mtanda wa Yesu. Nthawi zonse ankamuwuza Lizi nthano ya Samsoni ndi Delila yemwe Samsoni adamukwatira pamene makolo ake sankafuna. Abusa achigalu ankatengera kugawanikana kwa ndale mdziko nkufanitsa ndi kugawanikana kwa zipembedzo. Iwo ankakhulupirira kuti anthu azipembedzo ndi zikhulupiriro zosiyana angakhale limodzi ngati ataphunzira kukondana ndi mtima wonse. Ngati iwe Mustafa ufuna kukwatira mwana wanga, utha kutero, koma simulandira madalitso anga. Komatu abusa, ine ndi mwana wanu tili pa chikondi zedi. Nzosatheka kuti mdima ndi kuwala kuti zikhalire limodzi. Apa Mustafa adanyozeka ndi kukhumudwa kwambiri, ndipo iye adadziwa kuti mbusa chigalu ndi olimba chiwindi. Mustafa adali katswiri wa zamatenda a mtima pa chipatala, ndipo katswiri wa matenda awo adalipo yekha pa chipatalapo. Ngakhale iye adali katswiri adalephera kumvetsa chifukwa chomwe anthu ena ankakhulupirira za zipembedzo. Adayesa kufufuza kuti aone ngati mitima ya anthu akumadera ena ndi akumwera ndiyosiyana, koma adapeza kuti ndiyofanana. Zomwe zili mu mtima wa munthu wakumwera kapena wakudera lina kapenanso mu mtima wa Msilamu kaya Mkhristu zikhonza kukhala zofanana. Vuto lomwe lilipo nloti mwina munthu amamvetsa kapena samvetsa bwino kusiyana kwa mitundu kapenanso zikhulupiriro za anthu. Mawu ake otsiriza Mustafa kwa okondedwa wake Lizi adaonetsa kukhumudwa kwake ponena kuti, "Lizi, ndikukukonda kwambiri koma ungakhale uchitsiru wanga, ndipo zingakhale zoopsa kuti tipitirire kukhala pa ubwenzi malinga ndi zomwe bambo ako anena. Bambo ako akandiona saona mwamuna koma munthu wakumwera. Mwa ine sakuona ngati nzako koma mdani wa mtanda wa Yesu. Okondedwa wanga, dziko lino silidzakhala chimodzimodzi ngati anthu saphunzira kukondana ngakhale ali ochokera zigawo zosiyanasiyana." Ndi mawu awa Mustafa adagwa pansi ndipo adasisima. Lizi sadaone chochita popeza zinthu zinkapita kosokonezeka zedi. Bwenzi lake lapa mtima lidakhumudwa. Ngakhale adapangana kuti zivute zitani adzakwatirana basi, isi sizidatheke popeza Mustafa adaona kuti abusa achigalu adamunyoza kupyolera mmene anganyozere galu. Mustafa moyo wake sonkamukomerayi. Iye adayesera kuonetsa chikondi chake chonse kwa Lizi yemwe adamukonda ndi mtima wake wonse, koma malipiro ake adali kunyozedwa ndi bambo ake amsungwanayo. Atasiyana,
masiku adasanduka masabata ndipo masabata adasanduka miyezi. Lizi yemwe ankagwira ntchito yosunga chuma adaona kuti akukula opanda kukhala pa banja. Iye ankafunisitsa mwamuna omanga naye banja. Pa nthawi iyo adali ndi zaka 30 ndipo posachedwa ukalamba udayamba kuchita ufumu pa thupi lake. Adalakalaka mayi ake akadakhala kuti sanamwalire, akadamulimbikitsa kuthawitsana ndi wokondedwa wake Mustafa. Amayi ake Alizi adali munthu yemwe ankaona zinthu momwe zilili kusiyana ndi bambo ake omwe ankaona zinthu momwe ankafunira kuti zikhalire. Lizi ankakonda bambo ake koma ankakondetsetsa Mustafa kuposa chinthu china chilichonse, ndipo ankadziwanso kuti Mustafa ankamukonda iye kwambiri. Pa nthawi zidali zosatheka kukwatirana popeza bambo ake adamenyetsa nkhwangwa pamwala pa nkhani zokhudzana ndi ukwati wawo. Kuyambira tsiku lomwe adanyozedwa ndi bambo Alizi, Mustafa adayamba kugwira ntchito molimbika. Nthawi zambiri ankapezeka ku chipinda chochitira operation, ndipo anthu odwala ndiwo adali abwenzi ake. Iye adawerenga ndi kulemba zinthu zambiri, ndipo zambiri mwa izo zidasindikizidwa mu newspaper ndi kumayiko akunja. Pachifukwa ichi Mustafa adayitanidwa kukachita misonkhano iwiri kunja kwa dziko lino yokhudzana ukatswiri ochitira operation. Umodzi udachitikira ku South Africa ndipo wina ku China. Iye adachita chidwi kwambiri ndi msonkhano wa ku China popeza adali asadaoneko kumeneko. Sabata yomwe Mustafa ankayembekezera kupita ku China, Lizi ankakonzekera chinkhoso chake. Mwangozi bambo Alizi adadwala ndipo adawagoneka ku chipatala. Abambo ake Alizi adayenera kuonana ndi katswiri ku chipatala ako kuti awapime ndi kuwathandiza pa vuto lomwe adali nalo mthupi mwawo. Atafika, dokotala adawauza kuti akufunika operation. Kuipa kwake kudali kuti katswiri wa matenda omwe bambo ake Alizi ankadwala adali dokotala Mustafa Kachule yemwe pa tsikulo ankanyamuka pa ulendo wake kupita ku China. Chifukwa cha matenda a bambo ake, Lizi adaumirizidwa kukaonana ndi Mustafa cholinga chakuti akamupemphe kuti adzachita operation bambo Chigalo ku chipatala kuja. Lizi adapereka pempho lake, Mustafa uja adati, "Pepa Lizi, ndikupita ndi ku China ndipo uwu ndi mwayi wanga ukaona ku China. Ndiponso ndili pachuti. Komanso ndifuna ndidziwe ndani wakuuza kuti ndikupita ku China." Adokotala omwe ali pa ntchito ndi omwe andiuza za ulendo wanu. "Chonde Mustafa, ndithandizeni ndagwira mwendo." "Lizi, ndikumva ukunenazi, koma zoti udziwe ndi zoti operation ya mtima ndi opsa. Munthu atha kukhala moyo kapena kumwalira. Atati amwalirepo wachita operation sudzanena kuti ndawapha dala." "Mustafa, tikuchedwa, chonde ndagwira mwendo." "Zona ine ndili pa ulendo." Kenaka Mustafa adaganiza zolephera kupita ku China kuja. "Chabwino, tiye tikaone koma sindikachedwako chifukwa madzulo ano ndifuna ndizalumikize za ndege yomwe ndidzakwere. Ndikalephera lero ndiye kuti zanga zayipa." Lizi adamupepesa kwambiri Mustafa pa zomwe Achigalo adachita, ndiponso adamuwuza kuti adapeza mwamuna wina chifukwa anthu ankamuseka kuti achita chisira. "Usadandaule ndi zakale. Chapita basi, dazi tilibe mankhwala," Mustafa adatero. Atafika ku chipatala kuja, Mustafa adaona kuti Achigalo ankafunika kuchita operation mwansanga, kotero adawatengera mchipinda chochitira operation iyo. Operation iyo idawatengera dokotala aja maola asanu. Mustafa atatuluka mchipinda cha operation iyo adathamangira ku maofesi a maulendo a ndege. Atafika kuja adapeza kuti maofesi wa adali otseka popeza nthawi idali itatha. Atamufunsa wina za ulendo wa ndege ya ku China adamuwuza kuti malo adalipo pamene ankaseka maofesi. "Mukadafika cha m'mafolokolo malo mukadawapeza. Malo atha nthawi itangosapa ngono kukwana 5 koloko," adatero munthuyo. Mustafa adasweka mtima ndipo adapita ku chipatala kuja. Atafika adapeza Lizi akucheza ndi bambo ake omwe adali atangotsitsimuka kumene. Mustafa adayamba kusisima. "Lizi, ndege malo ndege asa ndinachedwa chifukwa cha operation ya bambo ako kalanga ine ndataya uso mweta. Ndizoona sichananena bambo kuti kuwala sikungakhale pamodzi ndi mdima." Bambo aja adachita manyazi ndipo adafunda gombeza kumutu. Lizi naye adayamba kulira atazindikira kuti bambo ake adachita manyazi. Mustafa adapitiriza kulira. Anthu ena mchipatalamo ataona kuti mwana wa Achigalo ndi adokotala akulira, adaganiza kuti mbusa Chigalo wagonera dzanja. Ambiri adayamba kulira ndipo mchipinda momwe dali chipwirikiti. "Azitilalikira ndani ife."